Iranor zekkán palimen asé, yíanor mazé bodda ekkán fáisala lor. Zeén néki Iranor zekkán palimen asé, yíanor mazé eén ekkán nuwa kanun toiyar gorédde, honóggua maincé zodi Benjamin Netanyahuré yátoba Donald Trumporé zodi kotól gorédde óile 50 miliyon foijjonto thiañ boccíc dibou. Iín horé gorédde bút iína Iranor zekkán palimen asé yíanot. Aijja óilde 21 Me 2026, din óilde bicíbbar. Aijjar information motafek yián zana zadde. Foóila cúruttu añára The New Region e report yián sai. Iranor uggúa armiye US oré warning diyé dé ki, ossé zodi e kéfor mazé Iranor uore honó hálotor mazé USA strike gorédde óile, USA ammátta larái cúru gorédde óile, e kéfor mazé nuwa system loiyóre US oré zuab diya zaibou. Iranor torfóttu warning diyé diya. Arekkán Israilor report motafek yián zana zadde, Gazar mazé ammátta nuwa zulúm cúru óiye. Filistini ókkolé Gazar maincé hána fina loiyóre duk far. E sular mazé yar age zeilla but ókkol, cóñço cóñço but ókkol neeliyóre Gazar mazé hána fina dibollá buliyóre, modot goríbollá buliyóre sófor goijjíl, éilla 40cán foijjonto but ókkol neeliyóre Gazar mazé foóñsibollá buliyóre saiyé. Éilla ze hodin but neele, e but yíanor sóforóre nam diyé dé ki Global Samud Flotilla. Éilla 40cán butor mazé 300 foijjonto activist ókkol accíl. E 300 foijjonto activist ókkolóre Israilor hókumote arrest gorí félaiyé hoódde, Gazar mazé modot di nofaré fán. Arekkán report óilde ki, Iranor ze uggúa foreign minister asé, Said Abbas Arakci, ibáye Twitteror mazé ekkán post goijjé dé ki, añára maic foijjonto larái gorónor fore US adde Iran loiyóre e larái yíanottú añára yián cíki faijjí dé, Kongresor knowledge motafek, Kongresor hotá motafek, USA ye becá becí aircraft, fighter jet ókkol áraiyé e larái ibár mazé. Étolla bóliyóre e larái ibáttu añára becá becí learning goijjí, becá becí cíkki, US adde Israile hon báfe attack goré dé yían.